nanglitum aphan Borkoko arong koson, lapen la kayut nai koson, neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Ajir dingtu atum neli video nanglitum ketheklong pen mete comment, lapen prekjam prekjam, face to face nanglitum aphan nangchetong abang dolo. Borkoko koson, pu labangso alam paklang, dak pen than paklang, than isi nanglitum aphan nangpaklangpo. Lahenlo Borkoko arong lo, arbo lo lang ason lo. Borkoko ke arik kang, lapen khepet ta do-i, khep bhari bhari ta do, tame labang ke bihek. Borkoko arong lo lahenlo, arik kang, Borkoko ke arong kali, khirki arong ta kali, arik kang kijir di. Lapen la kayut nai koson ma pulote la neli along la dolo, la Borkoko arik kang si neli vanlo, la arlong pen tame, ya pen tame ketheng rop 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 po. Langtha. Langtha mena nanglitum ta. Lapu pulote, ladak jili ason isi apik joi. Arik kang along ahu lapen la arik kang adak isi kanglit pik ason doji laso apot. Laso kanglit si ilitum aphusar phisar atum aphu kepileji, lapen mate aphu kechingki ke-enji. Lapen ajir padingkuji aphan abang ke labangso arik kang la non ili pen kedo labangso arong lo, longle longpi dopo, anke achiklo arui kangthim kami lapuson ke. Borkoko kopuson si ke-en nai, arong kopuson, arbo kopuson, pini nanglitum aphan nangpachini lapuson lo. Kadokave atum aphan sami puthot kurvangthu kardom, pini aphan ke dumi tangme kechengsi, kaprek avideo pen kardom.